Félagsmálaráðherra segir í besta falli siðlaust að stöndug fyrirtæki misnoti hlutabótaleiðina. Lögum verði breytt. Stór fyrirtæki sem ekki er í vanda hafa sparað sér 10 milljóna á kostnað ríkissjóðs en greitt arð á sama tíma. Samdrátturinn í Bretlandi á þessu ári verður svo mesti í meirinn 300 ára mati Englandsbanka. Bankastjórinn segir líklegt að efnahagsleg áhrif vari fram á mitt næsta ár. 90 bóluefni við COVID-19 er í þróun. Þegar byrjað að prófa minnst 6 þeirra á mönnum, þar af eitt við Oxford Háskóla. Prófessor við skólan býst við fyrstu niðurstöðum í næsta mánuði. Þorpsbúar og flótta undan Kötlugosi er söguefnið í stærsta sjónvarpsverkefni sem unnið hefur verið hér á landi. Upptökurnar hafa vakið áhuga framleiðenda allan heim og horfa margir til Íslands sem hugsanlegs tökustaðar. Það líf og fjör í fjárhúsum þessar vikurnar og bændur önnum kafnir í sauðburði. Í fréttatímanum verður litið í fjárhús í Aðaldal, þar sem stórfjölskylda stendur vaktina allan sólarhringinn. Gott kvöld. Hlutabótalögum verður breytt til þess að koma í veg fyrir að fyrirtæki í góðum rekstri misnoti úrræðið að sögn félagsmálaráðherra. Stór fyrirtæki sem ekki eiga í rekstrarvanda hafa nýtt sér hlutabótaleiðina með 2 milljónir kostnaði fyrir ríkissjóð, þóttu hafi jafnvel greitt út arð á sama tíma. Skeljungur mun endurgreiða kostnað sem féll á ríkissjóð. Hagar nýttu sér hlutabótaleiðina fyrir hluta starfsmanna í apríl og var kostnaður fyrir ríkissjóð 36 milljónir. Frá því í lok febrúar hefur félagi keypt eigin bréf fyrir samanlagt næstum 500 milljónir. Skeljungur greiddi hluthöfum 600 milljónir í apríl og keypti eigin bréf á sama tíma og ríkissjóður greiddi starfsfólki þessum 7 milljónir vegna hlutabótaleiðarinnar. Skeljungur tilkynnti síðdegis að félagið muni endurgreiða þann kostnað sem fallið hafa á ríkissjóðs og bjóða starfsmönnum sínum fullt starf. Að athuguðu máli hafi ekki verið rétt að nýta úrræðið. Stoðtækja fyrirtækið Össur greiddi eigundum sínum 1,2 milljarða króna arð skömmu áður en fyrirtækið minnkaði starfshlutfall 165 starfsmanna á Íslandi niður í 50% í gegnum hlutabótaleið stjórnvalda. Jón Sigurðsson forstjóri vildi ekki veita viðtal né svara spurningum fréttastofu. Ég það algjörlega óþolandi að við séum hér með sjóði almennings að vinna úrræði til þess að styðja við fólk og fyrirtæki í þessu landi sem auðvitað gríðarlega mikilvægt. Á sama tíma sjáum við fyrirtæki misnota þetta og mér finnst þetta bara í besta falli algjörlega siðlaust. Ásmundur segir að nú sé í undirbúningi breyting á lögunum sem gerði fyrir slíka misnotkun á almannafé. Meðal annars verði sett ákvæði arðgreiðslur og kaup hlutafélag á eigin bréfum og skilyrði þrengt því augljóslega sé ekki hægt að horfa til siðferðisvitundar fyrirtækja að sögna Ásmundar. Upphaflega hafi úrræði verið haft opið til þess að tryggja þau fyrirtæki sem þurfi aðstoð fái hana. Og ég hvet til þess að menn láti af þessu og þar til að við munum koma með skýrari lög og við munum svo sannarlega gera það vegna þess að þetta getur ekki gengið. Festi sem rekur meðal annars Elko N1 og Krónuna hefur nýtt sér hlutabótaleiðina fyrir starfsfólk Elko í Leifstöð. Kostnaður fyrir ríkissjóð nemur 45 milljónum í apríl. Forstjórinn segir félagið ekki í rekstrarvanda, heldur skiljan lögin þannig að þeim sé ætlað að koma í veg fyrir uppsagnir. Félagið hefur frestað ákvörðunum arðgreiðslur fram á haust. Félagið stendur mjög vel, sko. Þannig, en auðvitað hefði komið til uppsagna á þessa fólki sem er náttúrulega mjög leiðilegt og við höfum að reyna að venda það. Það er ástæðan fyrir þessu. Það er samt sem áður tekið fram í greinargerð með þessu frumvarpi í þessum lögum að þetta sé fyrir fyrirtæki í rekstrarvanda. Já, já, nákvæmlega. Og elgu fyrirtæki sjálft er ekki í rekstrarvanda. Nei, nei. Við erum ekki í rekstrarvanda. En við erum klárlega að lenda í tekjuvanda sem að er 0 tekjur í einn af okkar stærstu búð. En nei, félagið sjálft er ekki á leiðinni í eitthvað stórkostlega vandræði, það er klárt. Þannig að þið eigið sjóði sem þið hefðu geta farið í til að greiða þessu fólki í laun. Algjörlega. Bankastjóri Englandsbanka segir að efnahagurinn náir sér ekki fyrir um mitt næsta ár, nokkru eftir að takmörkunum vegna COVID-19 verður aflétt. Bankinn telur að samdrátturinn í Bretlandi á þessu ári verði sá mesti í 300 ár. Það var samdráttur í Þýskalandi í mars sá mesti sem mælst hefur. Efnahagsleg áhrif koronavírufaraldursins eru orðin mikil og verða áfram mikil. Nýjustu tölur eru farnar að sýna það. Framleiðsla í Þýskalandi dróst saman 9,2% í mars, það mesta síðan slíkar mælingar hófust fyrir tæpum 30 árum. Og í Frakklandi minnkaði framleiðslan 16,2% í sama mánuði.
Spárnar eru ekki bjartar. Evrópusambandið spáir 7,7% samdrætti á evrusvæðinu á þessu ári og Englandsbanki, breski Seðlabankinn, telur að samdrátturinn verði 14% í Bretlandi á árinu, sá mest í yfir 300 ár. Þá hafa alþjóða ferðamálasamtökin spáð 60-80% fækkun ferðamanna í heiminum á árinu. I think it's probably unprecedented. And the reason for that, of course, is that there was such a sudden and substantial downturn because effectively the economy was, you know, was locked down in that sense. Þetta hefur aukið enn frekar þrýsting á að létta á takmörkunum vegna faraldursins og það eru stærstu Evrópulöndin byrjuð að gera, þó í skrefum. Í Þýskalandi voru kaffihús til dæmis opnuð í gær þó með takmörkunum. Þá var ákveðið að opna litlar verslanir og hefja leik í þýsku knattspyrnunni. En hér höfum er gert að herða aðgerðir að nýju ef smitum fjölgar of mikið. Frakkar hefja tilslakanir eftir helgi, þó ekki allstaðar. Til dæmis verða almenningsgarðar og framhaldsskólar áfram lokaðir í París. Bresk stjórnvöld undirbúa jafnfram tilslakanir eftir helgi sem á að kynna á sunnudaginn. Bankastjóri Englandsbanka bendir á að efnahagsleg áhrif vari eitthvað áfram eftir að aðgerðunum hefur verið aflétt. We've assumed that people are still going to be cautious even when the government lifts the measures. They will still behave in a cautious fashion. So activity in the economy doesn't fully come back in terms of what people do until really about the middle of next year or so. Og hér heima spáð alltaf 9% samdrætti á þessu ári og að atvinnuleysi nái tveggja stafa tölu. Þetta kemur fram í greiningu fjármálaráðuneytisins áhrif kórónuveiru faraldursins á þróun efnahagsmála sem var birt í dag. Útlit er fyrir mesta útflutningssamdrátt frá því mælingar hófust. En töluverður samdráttur innflutnings kemur í veg fyrir að halli myndist á viðskiptajöfnuði að mati greinanda. Gert er ráð fyrir því að samdráttarskeiðið verði stutt og strax á næsta ári verði 5% hagvöxtur. Listafólk gleðst yfir fréttum að 2 metra reglan verði ekki ófrávíkjanleg eftir 25. maí. Borgarleikhússtjóri sér fram á að geta haft leiksýningar í haust. Tveir voru greindir með COVID-19 hér á landi í gær. Hvorugur þeirra var í sóttkví. 97% þeirra sem hafa fengið sjúkdóminn batnað. Næstu tilslakanir á samkomubanni verða 25. maí. Eftir það verður hámarksfjöldi þeirra sem mega koma saman hækkaður í minnst 100 manns og 2 metra reglan verður ekki ófrávíkjanleg. Sóttvarnalæknir áréttaði þetta á fundi almannavarna í gær. Það ljóst af umræðinu að okkur og það kannski mér hefur mistekist að útskýra í hverju þessi regla felst og vil ég biðast afsökunar því. Almennt verður slakað á þessari reglu. Ég held bara að þetta skipti öllu. Við vorum öll einhvern veginn í paniki yfir því að 2 metra reglan yrði hörð ófrávíkjanleg regla út árið sem í raun og veru hálfgerður dauðadómur yfir öllu viðbrögðahaldi. Þetta var alveg svolítið blaut tuska framan í okkur þarna þegar var sagt að 2 metra reglan myndi gilda út árið hið minnsta. Því að þetta er náttúrulega bara engu minna áfall fyrir menningageirann en það fyrir ferðaþjónustun og svo framvegis. En þetta eru góða fréttir. Brynhildur sér þó ekki fram á að geta haft leiksýningar fyrir ný haust, þar sem reksturinn standi ekki undir sér ef áhorfendur eru innan við 100. Við erum með viðburði í ágúst. Það var eiginlega búið að aflýsa öllu fram að því. Og svo verður nóg að gera út árið. Við ætlum að gera dýfur, Æsland erfis, jólagesti og þetta er alltaf bara bjargar jólavertíðinni. Nákvæmlega hvernig þetta verður útfært liggur ekki fyrir. Stjórnendur menningarstofnana eiga fund með almannavörnum á morgun. Þá bara vonum við að við fáum skýrari leiðbeiningar hvað varðar haustið, hvenær við komumst af stað með vonandi eðlilegum hætti. Ísleifur veltir fyrir sér hvort hægt væri að hafa afmarkaðan hluta í sal eða hluta af sætaframboði fyrir fólk sem kýs að halda 2 metra fjarlægð. Okkur langar bara að fá þetta hreint. Boðað var til fundar í kjaradeilu Eflingar og Sambands íslenskra sveitarfélaga hjá ríkissáttasemjara klukkan 6 í kvöld. Fundurinn stendur enn yfir. Verkfall á 300 félagsmanna Eflingar hjá Kópavogsbæ og fleiri sveitarfélögum hófst á þriðjudag. Hefur haft áhrif á starfsemi grunn- og leikskóla. Lítill árangur hefur náðst á samningafundum hingað til. Aðalsteinn Leifsson ríkissáttasemjari sagði í fréttum RÚV í fyrradag að kjarasamningur til skammstíma sé ein mögulegra leiða í deilunni. Ekki búist við því að ferðaþjónusta í Mývatnssveit taki almennilega við sér á ný fyrr en sumari 2021. Tekjufall Skútustaðahrepps mikið og sveitarfélagið þarf að taka lán fyrir framkvæmdum í sumar. Í svartsýnustu spá sveitarstjórnar Skútustaðahrepps gert ráð fyrir að sveitarfélagi geti misst alltaf 25% af heildartekjum ársins. Spáð 30% af atvinnuleysi þar í maí.
Sveitarstjórn hafði ákveðið að ráðast í miklar viðhalds- og nýframkvæmdir á þessu ári. Þær átt að greiða úr sjóðum og með veltufé sveitarfélagsins er nú ljóst að það tekst ekki. Sveitarstjórn var algjörlega einu máli að hluti að viðspyrnu aðgerðum okkar væri þá að halda okkur við þessar framkvæmdir og taka þeim fallega lán fyrir þeim. Þá eftir skoðunar að ráða sumarstarfsfólk í samstarfi við Vinnumálastofnun, Landsvirkjun og fleiri og Þorsteinn segir útlit fyrir að það gangi allt eftir. En stóra stoðin í atvinnumálum í Mývatnssveit er ferðaþjónustan og veltan þar næstu mánuði verður ekki nema brot af því sem áætlað var. En við höfum stillt sviðsmyndinni þannig upp að ferðaþjónustan fari aftur á stað sumarið 2021 ef að það gerist fyrr þá er það bara mikill plús. Það verði flestöld fyrirtæki í ferðaþjónustunni starfrækt í sumar en veturinn getur orðið erfiður. En þrátt fyrir allt sé hugur í fólki og menn viti að þetta er tímabundið ástand. En ég hef alveg fulla trú að því að sveitarfélagið og rekstraraðilar muni ná opnu sínum á ný en það er hérna glæsileg ferðaþjónusta sem búið að byggja upp með myndabrag undanfarin ár. Já, svona er staðan í Skútustaðahreppi sem er eitt þeirra sveitarfélaga sem treystir hver mest á ferðaþjónustuna. Nú, staðan er mjög alvarleg allt land og við erum hér í Ólafsfirði og hér í Tjarnaborg var að ljúka fund ferðamál í Fjallabyggð. Arna Jóhannsdóttir hjá Markaðsstofu Norðurlands, já, hvað voru að ræða hér? Já, hérna voru fyrirtækin, ferðarþjónustu fyrirtækin og sveitarfélagið að ræða saman til hvað að gera væri hægt að grípa núna, hvernig væri hægt að starfa saman að markaðsetningu fyrir innanlandsmarka og hvað að gera væri nauðsynlegt að grípa til að bregðast við þessari stöðu sem er uppi. Markaðsstofan er í stöðu sambandi við ferðarþjónustuna hér allt Norðurlandið og ja, finnst þér svona að vera að skýrast hvað fólk ætlar að gera og hvernig fólk ætlar að bregðast við vandanum? Já, við erum í rauninni farin að sjá fram úr þokunni ef við getum orðað þannig. Fyrir örfáum vikum þá vissum við ekki neitt. Núna er fókusinn allur að fara á innanlandsmarkaðinn. Menn er að standa saman að því hvernig við ætlum að ná Íslendingana til okkar og hvað er hægt að bjóða upp á. Og við höfum séð það, við erum að gera litla könnun með alfyrirtækjana núna til þess að taka stöðuna. Og þar er mikill kraftur og menn ætla langflest fyrirtæki verða með opið í sumar sem er mjög jákvætt og rauninni fleiri heldur við áttum kannski von á. Þau eru, þrír fjórðu er að nýta sér úrbætu eða aðgerði stjórnvalda, hlutabótaleiðin þetta þar stærst sem að hjálpa fyrirtækjunum. Og núna er í rauninni bara mikil vöruþróun í gangi til þess að sinna innanlandsmarkað og halda einhverju láma starfsemi í gangi í sumar. Takk fyrir þetta, Arnheiður. Það er greinilegt að það er hugur í fólki og eins og Arnheiður segir og fólk ætlar að nýta sér í Íslendingana og ja, ganga í ástandi eins og það er. En við segjum þetta gott hérðan frá Ólafsfirði. Takk fyrir það, Ágúst. Byrjað er að prófa minnst 6 bóluefni við COVID-19 á mönnum. Oxford Háskóli var fyrstur í Evrópu til að hefja slíkar tilraunir og prófessor við skólan segir að það komi ljós í næsta mánuði hvort bóluefni virkar. Heimsbyggðin býður og vonast eftir að bóluefni við COVID-19 verði tilbúið sem allra fyrst. Talið er að minnst 90 bóluefni séu í þróun hjá fyrirtækjum og háskólum víðsvegar heiminn. Kostnaður við þróun á bóluefnum er gríðarlegur. Evrópusambandið blés til fjáröflunar í vikunni og viðtökur létu ekki á sér standa. We got 7.4 billion euros today and the exchange rate is friendly to us. It is more than 8 billion dollars. Bóluefnin eru komin mislangt í ferlinu. Nú þegar er verið að prófa nokkur þeirra á fólki. Vísindamenn í Seattle í Bandaríkjunum hófu tilraunir á mönnum strax í mars og Oxford Háskóli var fyrstur til í Evrópu, þar sem 800 sjálfboðaliðar taka þátt í tilraun sem hófst fyrir 2 vikum. We'll probably get a signal based on current levels of the disease. We'll probably get a signal in early June. We're ready to move trials overseas if the disease peters out in the UK. So we've got sites already in play in other bits of the world where it's active. So we're pretty sure we'll get a signal by June about whether this works or not. Þróun bóluefna tekur vanalega mörg ár, jafnvel áratugi. Ferlið virðist ganga mun hraðar núna, enda býr vísindafólk að þekkingu og öðrum afbrigðum af kórónuveiru. Fortunate thing we've got in our favor is that we've had SARS and we've had MERS, so the scientists have done a lot of the basic work already, and of course we've got the world very, very keen for a vaccine. So all the signs are good that we will be able to develop a vaccine.
Flestir sérfræðingar segja líklegt að bóluefni verði tilbúið til notkunar mitt næsta ár, en aðrir eru bjartsýnni. Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erðagreiningar, hefur sagt að hann hafi trú á því að bóluefni verði tilbúið fyrir lok þessa árs. Tökur á sjónvarpsþáttunum Kötlu eru komnar á fullt eftir tímabundið hlé vegna kórónuveirufaraldursins. Leikstjórinn segir þetta stærsta sjónvarpsverkefni sem unnið hafi verið á Íslandi og hafa upptökurnar vakið áhuga framleiðenda allan heim. Það streymisveita Netflix sem framleiði þættina sem fjallaði íbúa í Vík sem neyðast til að yfirgefa bæinn vegna eldgoss í Kötlu. Öll framleiðsla fer fram á Íslandi en mikil leynd hvílir yfir verkefninum og fæst til að mynda ekki uppgefið hverjir leika í þáttunum. Framleiðslu lýkur í lok árs og hefja sýningar á næsta ári. Undanfarna daga hafa tökustaðið yfir í Vík og nágrenni og í dag var teymið á bökkum Markarfljóts. Ég held að þetta sem að stærsta verkefni sem er gert þetta, allavega á íslensku. Og með því stærri sem er gert hérna í höfuð og venjast að oft þegar þessu stóru verkefni að koma þá bara hluti af verkefni gerður hérna. Það mikið að svona set dressing og búa til set og byggja og þetta það sérstaka aðstæður sem maður getur ekkit labbað að einhverjum svona goslukki hér og þar skilur við. Og svo er þetta ákveðin heimi sem maður búa til líka og þetta gerir þetta jökli og inn í sprungum og það ýmislegt sem að, hérna höllum. Og, þannig að þetta er mikið umfang og mikið metnaður. Stöðva þurfti tökur í rúmlega tvær vikur vegna COVID-19, en Baltasar segist hafa náð að sannfæra Netflix að halda áfram tökum innan þeirra marka sem sóttvarnareglu leyfðu. Stúdíóið var hólfa niður, þannig að ekki komist fleiri en 20 manns fyrir í hverju hólfi. Allir eru hitamældir á hverjum degi og aðrar sóttvarnir í hávegum hafðar. Aðeins tvö verkefni af þessari stærðagráðu eru í gangi á heimsvísu, á Íslandi og í Suður-Kóreu. Baltasar segist vart hafa undan að svara fyrirspurnum verkefnið, bæði frá aðilum sem eru áhugasamir að taka upp hérlendis, svo og þeim sem vilja fá ráðleggingar hvernig haga eigi framleiðslunni eftir að faraldurinn er genginn yfir. Þetta var ekki gríðal athygli og raunar miklu meir en ég reikna með. Ég var bara reyna að finna leið til þess að halda áfram og gera það á öruggan hátt. Og, hérna, en þetta hefur orðið til þess að það hefur verið hringt alls staðar á heiminum, á stúdíóin og filmin London og ég veit ekki hvað og hvað. Það væri frábært ef við gætum opnað þetta fyrir erlendum krúum hérna þegar svona ljóst að faraldurinn er genginn yfir. Sauðburður er nú víða hafinn, þótt lítið sé sofið á þessum tíma og mikið unnið segja margir bændur þetta skemmtilegasta tíma ársins. Það er mikið að vera í fjárhúsunum í Fagraneskoti í Aðaldal, enda komið á aðra viku frá því sauðburður hófst. Þetta er skemmtilegasta tíma ársins. Og ekki síst ef að sólin skín, þá liggur alltaf betur á manni líka. Það er kannski frekar lítið sofið og mikið unnið. Já, það er svona. En það er bara sem að veit, þú maður bara tekst á við það. Maður sefur bara segna. Og það eru margir mættir til að hjálpa til við sauðburðinn og veitir ekki af þegar ærnar bera hver af annari. Já, við höfum eiginlega aldrei þurft að kvartunda því að ættingarnir vilja ekki koma að hjálpa okkur sko. Þeir eru alveg alltaf tilbúnir. Alveg hversu háir í loftinu þeir eru, það er mæta þeir. Það er bara gaman. Gerið þessi fíni vorboði. Falla þetta gengur og nú byrðir hún bara eftir að geta stokki út í sólinu og fara að geða þessir á nýsprottu grasi. En það getur reyndar orðið einhver bið á því. Það vorar seint fyrir norðan og ekki víst að hægt vera að hleypa lömbunum út alveg strax. Það er snjóur, er ég nánast farin, já, en það er búið að frosta okkur í einustu nóttu, kom nú í nýjustu að frosta staðarhóli núna fyrir nokkrum nóttum síðan. Og það er ekkert farið að grænka, nánast ekki neitt, sko, engin gróður kom. Hvernig verður sauðburður búinn? Við skulum að það svona áætla 20. til 25. þá verður það borið. Já, það komast ekki allir krakkar í sauðburð, en Sinfóníuhljómsveit Íslands bauð börnum land allt og skólatónleika í beinu streymi frá Eldborg í Hörpu í morgun. Þetta er í fyrsta sinn sem hljómsveitin kemur saman frá því samkomubannið var sett á. Sigrún Eðvaldsdóttir, konsertmeistari, lék vorið úr árstíðunum eftir Vivaldi og þá flutti hljómsveitin kvæðið fuglana og dans svanana ásamt öðrum verkum. Tónleikarnir voru sýndir beint á RÚV 2.
Í kastljósi kvöldsins ræðir Einar Þorsteinsson við Guðmund Kristjánsson sem hætti nýlega sem forstjóri útgerðarfyrirtækisins Brims. Farið verður yfir ástæður þess að hann hætti störfum og ýmislegt fleira. Og þá að veðri, það fer kólnandi á landinu og snjóar á köflum norðanlands á morgun. Að öðru leiti stefnir í að næstu dagar verði fremur sólríkir en lofthiti verður þó yfirleitt með lægra móti og sennilegt að víða geri næturfrost. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttir í kvöld. KR hefur sagt þjálfaranum Inga Þór Steinþórssyni upp störfum. KR varð Íslandsmeistari undir hans stjórn í fyrra. KSÍ kynnti í dag drög að leikjaniðurröðun sumarsins í meistaraflokkum karla og kvenna. Úrvalsdeildirnar hefjast 12. og 13. júní. Og það styttist í að aðrar fótboltadeildir Evrópu hefji keppni. Þýska deildin fer aftur af stað eftir réttrúma viku. Það skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Félagsmálaráðherra segir í besta falli siðlaust að stöndug fyrirtæki misnoti hlutabótaleiðina. Lögum verði breytt. Stór fyrirtæki sem ekki er í vanda hafa sparað sér 20 milljóna á kostnað ríkissjóðs en greitt arð á sama tíma. Samdrátturinn í Bretlandi á þessu ári verður sá mest í meirinn 300 ár að mati Englandsbanka. Bankastjórinn segir líklegt að efnahagslega áhrif vari fram á mitt næsta ár. 90 bóluefni við COVID-19 í þróun. Þegar er byrjað að prófa minnst 6 þeirra á mönnum, þar af eitt við Oxford Háskóla. Prófessor við skólan býst við fyrstu niðurstöðum í næsta mánuð. Þorpsbúar á flótta undan Kötlugosi eru söguefnið í stærsta sjónvarsverkefni sem unnið hefur verið hér á landi. Upptökurnar hafa vakið áhuga framleiðenda allan heim og horfa margir til Íslands sem hugsanlegs tökustaðar. Það líf og fjör í fjárhúsum þessar vikurnar og bændur önnum kafnir í sauðburði. Í fréttatímanum var litið við í fjárhúsi í Aðaldal, þar sem stórfjölskylda stendur vaktina allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið, komið að íþróttum, veðri og svo kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Við sjáum brot úr lögunum 40 sem voru valin til að keppa í Eurovision í ár. Matarmenning Austurlanda nær. Nigel Slater ferðast Líbanon, Tyrkland og Íran og kynni sér matarmenningu landana. Sjö hliðar sannleikans áströlsk spennuþáttaröð 7 ára dreng sem rænt úr skólanum en skilað heim til sín heilum á húfi. Útrás norsk þáttaröð 4 vellauðuga vini sem leita útgönguleiða úr daglegu lífi sínu með ofbeldi, eiturlyfjum og kynlífi.